E^se^ken 1237 wuov pin sou ninh nyei zaang dongh naaiv. Mv baac yie mingh naaiv nzaangc jieqv weic Taalatv baaux nyei naanc zingh nzung. 27 zaang da'yietv yiemc. Yie aengx duqv zipv Ziouv nyei waac gorngv, da'nyeic yiemc, Baamh mienh aah! Meih oix zuqc weic Taalatv baaux diuh naanc zingh nzung. Da'faam yiemc, Taalatv yiem bieqc koiv nyei dorngx yaac maaic bun yiem camv-norm koiv-hlen nyei ziex fingx mienh. Oix zuqc gorngv mbuox Taalatv, Ziouv Tin-Hungh hnangv naaiv gorngv, O Taalatv aah! Meih ceng ganh gorngv, Yie zueiz taux daauh aqv. Yie nzueic taux daauh aqv. Da'feix yiemc, meih nyei gapv-jaaix yiem koiv mbu'ndongx ceix meih daaih wuov deix bun meih nzueic taux daauh aqv. Da'hmz yiemc, ninh mbuo longc Se^ni nyei zongh ndiangx zoux meih nyei yietc zungv ndiangx-benv. Ninh mbuo longc diuh Le^mbaa^norn nyei sidaa zongh ndiangx zoux meih nyei corng ndie mbungh nyei ndiouh. Da'luoqc yiemc, ninh mbuo longc Mbaa^san nyei domh mba'ong zuei ndiangx zoux meih nyei nzangc-zeih. Ninh mbuo longc Saibatc koiv-nzou hlen nyei zongh ndiangx diu daaih, aengx zorqv zaangh nyaah fapv jienv zoux meih nyei nzangc-pangh. Meih nyei die, meih nyei ndie mbungh longx I^yipv daaih nyei la'maah ndie muonc corng jienv mbiangh, congx jienv mbiangh, longc dorngx meih nyei geh. Meih mbaeqc gu'nyuoz nyei ndie se yiem E^li^se^aa koiv-hlen nyei ndie-mbuov, ndie-luoqc zoux daaih. Da'betv yiemc, Sai^ndorn caux An^wetv mienh zoux meih nyei nzaeng nzangv mienh, O Taalatv aah! Meih nyei zaangc mienh. Yiem meih nyei nzangv zoux meih nyei nzangc-jien. Da'juov yiemc, Gaa^mban nyei mienh, Ge^mban nyei mienh gox caux maaih buoz-dauh nyei zaangc mienh yiem meih gu'nyuoz mbiev meih nyei nzangc-gapv nyei dorngx. Koiv nyei yietc zungv nzangv caux ninh mbuo nyei nzangc-nouh daaih yiem meih nyei ga'hlen caux meih zoux saeng-eix yienc huox. Bisie Mienh, Lu^nde Mienh caux Pu Mienh yiem meih nyei jun-baeng guanh zoux meih nyei mborqv jaax baeng. Ninh mbuo zorqv ninh mbuo nyei torngv-baaih caux hlieqv-muoc kungx kuangx jienv meih nyei zingh laatc. Ninh mbuo bun meih duqv njang-laangc. Haawitv Mienh, An^witv Mienh caux Helekv Mienh yiem gormx meih nyei zingh laatc gu'nyuoz. Gaamatv Mienh yaac yiem meih nyei laauh. Ninh mbuo zorqv ninh mbuo nyei torngv-baaih kuangx jienv weih wuonv nyei, weih gormx meih nyei zingh laatc. Ninh mbuo bun meih zueiz taux daauh, nzueic taux daauh. 12 yiemc. Tansitv Mienh daaih caux meih maaiz maaic weic zuqc meih maaih nyungc-nyungc ga'naaiv camv. Ninh mbuo longc nyaanh hlieqv yangh tiec caux jungx tengx meih yienc huox. 13 yiemc. Yaawaan Mienh, Tumbaan Mienh caux Misapc Mienh, Misapc Mienh caux meih tiuv ga'naaiv. Ninh mbuo zorqv mienh caux dongh siqv jaa-sic yienc meih nyei huox. 14 yiemc. Mbetc^to^gan^maa Mienh longc maaz caux mborqv jaax nyei maaz caux lorh yienc meih nyei huox. 15 yiemc. Nde^ndaan Mienh caux meih maaiz maaic koiv-hlen nyei dorngx. Camv nyei benx meih maaiz maaic nyei hei. Ninh mbuo dorh zaangh nyaah caux ngaengc nyei ndiangx-jieqv yienc huox. 15 yiemc. Silie Mienh mingh mingh daaih daaih caux meih maaiz maaic, weic zuqc meih maaih huox camv. Ninh mbuo longc ndiemx maeng nzang nyei la'bieiv-jaaix caux ndie luoqc longc congx jienv biangh nyei jaaix nyei la'bieiv caux setv siqv nyei la'bieiv-jaaix yienc meih nyei huox. 17 yiemc. Yu^ndaa Mienh caux I^saa^laa^en Mienh caux meih zoux saeng-eix. Ninh mbuo longc Minnatv nyei mbiauh witv ga'lanv biouv, mueiz-dorngh, ga'lanv youh caux ndie-ndaang yienc meih nyei huox. 18 yiemc. Ndaa^matv^gatc Mienh caux meih zoux saeng-eix weic zuqc meih maaih maaiz maaic nyei ga'naaiv camv, nyungc-nyungc maaih nzoih. Ninh mbuo longc Hen^mbon daaih nyei a'ngunc diuv caux ba'gi yungh baeqc nyei biei yienc meih nyei huox. 19 yiemc. Ninh mbuo dorh ga'naaiv, dorh a'ngunc diuv yiem U^saa daaih yienc meih nyei ga'naaiv. Ninh mbuo longc doz ziangx nyei hlieqv caux gan mbun caux zaah nqaang yienc meih nyei huox. 20. Ndaa^matv^gatc, Ndaan Mienh longc dimv maaih geh orn nyei suangx yienc meih nyei huox. 21. Aa^laa^mbie Mienh caux Ken^ndaa nyei yietc zungv zoux hlo nyei mienh zanc-zanc caux meih zoux saeng-eix. Ninh mbuo longc ba'gi yungh dorn, ba'gi yungh gouv caux yungh yienc meih nyei huox. 22. Qe^mbaa Mienh caux Laa^aa^maa Mienh caux meih zoux saeng-eix. Ninh mbuo longc yietc zungv gauh longx jiex nyei la'bieiv-liuc, nyungc-nyungc la'bieiv-jaaix caux yiem, caux jiem yienc meih nyei huox. 23. Haalaan Mienh Kaa^ni caux E^nden Mienh, Qe^mbaa nyei saeng-eix mienh, Atc^su caux Kin^motv Mienh caux meih maaiz maaic. 24. Naaiv deix dorngx nyei mienh longc gauh longx gauh nzueic jiex nyei lui-houx, longc ndie-mbuov caux congx jienv biangh nyei lui-houx, longc ziex nyungc setv zoux daaih dimc biauv nyei ndie, yaac longc gitv daaih zietc nyei hlaang caux meih maaiz maaic. 25. Taaix^sitc nyei nzangv tengx meih tor meih nyei huox. Hnangv naaic, meih yiem koiv gu'nyuoz tor ga'naaiv hniev zungv buangh nzangv, buangv nzangv. 26. Nzaeng nzangv nyei mienh dorh meih mingh koiv koiv ndo nyei dorngx, dong bung nyei nziaaux yiem koiv gu'nyuoz bun ninh huv nzengc. 27. Meih nyei zinh zoih, meih nyei huox, meih maaiz maaic nyei ga'naaiv, meih nyei nzangv-jien, nzangv-nouh, nzangv nyei ndiangx-zaangc, meih nyei saengv-ziouv mienh, saeng-eix mienh, caux yiem meih gu'nyuoz nyei mborqv jaax baeng, caux yietc zungv mienh, dongh meih zuqc mborqv waaic wuov hnoi, yietc zungv ziouc zemh njiec koiv. 28. Nzangv-jien heuc cuotv njoux maengc nyei qiex yiem wuov mbienx zungv ndanc dongz. 29. Da'faanh nzaeng nzangv mienh cuotv ninh mbuo nyei nzangv, yiem koiv nyei nzangv-nouh caux yietc zungv nzangv-jien daaih souv jienv wuov mbienx. 30. Ninh mbuo bungx-sin bungx-qiex nyei, bungx-qiex hnyouv mun nyei nzauh nyiemv meih. Ninh mbuo haaz nie-mbung ganh an ninh mbuo nyei m'nqorngv, zungv njangx wuov sai ndui. 31. Weic meih, ninh mbuo teix m'nqorngv njang nzengc, yaac zuqv jienv la'maah ndie-cou. Ninh mbuo hnyouv mun jienv bungx-sin bungx-qiex nyei nyiemv duqv kouv haic. Mba'nziu zungv maiv haih mbaaix. 32. Ninh mbuo nzauh nyiemv meih nyei ziangh hoc, ninh mbuo weic meih baaux diuh naanc zingh nzung gorngv, Maaih haaix dauh hnangv Taalatv yiem koiv gu'nyuoz zuqc mietc? 33. Meih yiem koiv gan nzangv fungx cuotv maaiz maaic nyei ga'naaiv. Meih bun ziex guoqv mienh buangv hnyouv. Meih nyei zinh zoih caux huox camv haic, bun lungh ndiev nyei hungh diex butv zoih. 34. Ih zanc meih yiem koiv ndo nyei dorngx zuqc koiv mborqv huv nzengc. Meih nyei huox caux yiem nzangv nyei yietc zungv mienh caux jienv meih zemh njiec koiv. 50. Kungx gorngv dorngc waac hnangv, nqorngv-famv zoux gong. 35. Yiem koiv-hlen nyei zuangx mienh weic meih gamh nziex haic. Ninh mbuo nyei hungh diex gamh nziex gau, hmien zungv mbienc nzengc. 36. Norm-norm guoqv nyei saeng-eix mienh cuotv qiex bun cing a'hneiv meih buangh zuqc kouv. Meih nyei setv mueiz gamh nziex haic, yietc zungv, yietc liuz maiv maaih meih aqv. Tov Tin-Hungh korv-lienh ceix fuqv oc.